El video del día de hoy va a tratar sobre una problemática muy frecuente que presenta todo tipo de vehículos. En todos los carros es pues prácticamente igual la sintomatología, por decirlo de alguna manera. Estas cajas que ven aquí son de unas rótulas que yo compré. Estas son las nuevas como tal, o sea, el empaque de las nuevas, más no son las nuevas. Dentro están las piezas viejas que le quité al carro porque presentaba un problema de golpeteo. Yo solamente compré las rótulas pensando que solo iba a ser eso. Sin embargo, ya en la revisión me percaté que también el tornillo estabilizador estaba dañado. En resumidas cuentas, lo que la problemática, más bien la problemática que yo tenía en el carro era, que cuando pasaba un tope, cuando iba por piedras en terrenos pues irregulares, se escuchaba como que golpeteaba algo en la parte de abajo, una sonaja tipo metálica que se bambaleaba de un lado a otro. Ese era como que el ruido más característico. Y cuando frenaba, cuando pisaba el pedal del freno al pasar un tope, se escuchaba como con más fuerza, como que algo estaba suelto por la parte de abajo a dirección del volante, como a medias pues de la parte de la suspensión. Así lo escuché yo de adentro de la cabina. Sin embargo, pues ya estando abajo, el ruido obviamente proviene quizá de de algún otro lado, como suele pasar. Otro síntoma es que a bajas velocidades, por ejemplo, te topas con algún tope, giras el volante ya sea a la izquierda o a la derecha, eh, se escucha como que raspa, como que está raspando la parte de abajo, pero es una raspadura de metal con metal. Si tú tienes ese tipo de problemas, muy probablemente sean estas, lo que es rótulas o el tornillo estabilizador. Ahorita les voy a mostrar más que nada cómo pueden detectar o cómo pueden a simple vista detectar o darte cuenta de que alguna rótula está dañada. Hay dos tipos. En este caso, en mi carro, solamente una rótula era la que estaba dañada, pero por recomendación, si vas a cambiar una, cambia la otra. Así se maneja casi en todos los tipos de carro. Aunque solamente tengas dañada la de un lado, cambia también pues la del otro. Digo, sería lo ideal. No es como que tan forzoso. Todo depende de cómo te adecues a tu presupuesto. Pero sería lo ideal, ya que tarde que temprano, como una pieza de este lado la tienes nueva y la otra la tienes desgastada, pues al final de cuentas eh, se une en sí, la suspensión pues va unida como tal. Entonces el desgaste que ya tienes en esta pieza se va a ir pasando poco a poco a la nueva hasta llegar al nivel de la que ya está desgastada. Lo ideal es cambiar las dos. Si no puedes, pues puede cambiar una primero y ya después con tiempo la otra. En este caso les voy a mostrar primero la rótula que estaba dañada, la cual hacía el ruido. Esta es una rótula como tal. Dependiendo tu tipo de carro, puede ir que vaya hacia arriba o puede que vaya hacia abajo. Da lo mismo. En sí son nules. Es un hule duro que tiene que estar fijo. No se tiene que mover ni para un lado, ni para el otro, ni hacia arriba, ni hacia abajo. Tiene que estar fijo este hule. Lo único que lo puede mover es la fuerza del carro como tal. Si tú a simple vista, como en este caso, detectas que el hule de la parte de alrededor de la rótula está roto, con eso tienes ya para cambiarla. ¿Por qué? Porque dentro llevan un tipo de grasa que pues termina siendo parte del hule, pues, pero es una grasa que llevan en la parte de adentro, lo cual pues ya no tiene. ¿Por qué? Porque pues ya está roto el hule de la parte de afuera, pues es obvio que dentro no va a tener grasa. Si te fijas, hace juego hacia un lado, hacia otro y también hacia arriba y hacia abajo. Ahorita con una mano no tengo la fuerza suficiente para poder mostrar que hace juego hacia arriba y hacia abajo, pero creo que sí se puede ver un poquito, que es cosa que no debería. Ahora esto con el peso del carro, pues ya te imaginarás.
Esta es la que sí necesitaba reemplazo sí o sí, y así es como a simple vista quizás pudieras detectar una rótula dañada. Esta otra rótula es la que no estaba tan dañada, pero pues estaba propensa ya a dañarse. Es igual, como se pueden dar cuenta. Sin embargo, esta sí está dura. Esta está en mejores condiciones físicamente. Y si te fijas, para moverla, no puedo, no se puede. Tienes que utilizar un poco más de fuerza. No está tan fácil de mover como la otra. Así, bueno, así no tiene que estar tampoco. Pero así más o menos es como tendría que estar de dura o de fuerte una rótula nueva. Bueno, ahorita ya la pude mover un poquito más, cosa que no debería moverse pues. Pero esta rótula no estaba tan dañada. El detalle que tenía es que ya empezó a fugar la grasa por aquí porque también ya estaba rota. Todavía aguantaba otro tiempo, pero pues si ya le iba a cambiar una, tenía que cambiarle la otra de una vez para que el desgaste sea parejo. Entonces esta aguantaba porque todavía tiene rigidez. Sin embargo, pues súmale la fuerza del carro. Obviamente tarde que temprano se iba a desgastar. Así es como fácilmente te puedes dar cuenta si una rótula está dañada. Y bueno, sería todo. Esos fueron los síntomas. Esos son los consejos que yo te puedo dar para identificar alguna rótula dañada. Y haré un próximo video. Lo iba a incluir en este, pero para no hacerlo tan largo, lo voy a meter en el otro. Es sobre el tornillo estabilizador que también le cambié. Igual comparten algunos de los síntomas y funcionan de la misma manera, ya que son nules y llevan rigidez. Pero lo voy a hacer para el otro video. Entonces, cualquier duda, alguna sugerencia de video sobre alguna parte mecánica de tu carro que te ande fallando, con todo gusto, ya saben, déjenlo en comentarios y pues suscríbanse si de algo les fue útil este video, no les cuesta nada. Gracias.